Bu videomda slot makinelerindeki büyük yalanları inceleyip bir yapay zeka asistanı olan ChatGPT ile gerçeklerini araştıracağız ve öğreneceğiz. Sevgili dostlar, kanalınıza tekrar hoş geldiniz. Sağ olun, videolarıma bir sürü mesaj yazıyorsunuz ve bu beni çok mutlu ediyor. Ve ben de daima sizleri cevaplıyorum. Yorumların %99'undan fazlası olumlu yorumlar ama bazen arada tek tük seviyesiz bulduğum ve sizleri yanıltmaya çalışan mesajlar da oluyor. Mesela birisi demiş ki, bu moruğu dinlemeyin, hiçbir şey bilmiyor, söyledikleri yalan ve palavra. Moruk lafına bir itirazım olmaz tabii ki. Ama söyledikleri yalan palavra lafına katılmıyorum ve kasıtlı buluyorum. Çünkü benim gayem sizlere doğru ve kullanabileceğiniz bilgileri vererek kazinolardaki başarı oranınızı yükseltmek. Dolayısıyla söyledikleri yalan ve palavra kısmı sizlerin tereddüte kapılmanıza ve zarar etmenize sebep olabilir. Kazinoların ve kazinolarda oynanan oyunların matematiği, doğruları bir sır değil sevgili dostlar. Yani söylediklerim ben uydurmuyorum ve fal da bakmıyorum ve tahmin de etmiyorum. Söylediklerim daima bilimin ışığı altında söylenmiştir. Ama okuma yazma bilen herhangi biriniz artık bu devirde kendi araştırmasını yapabilir. Yeter ki bir bilgisayara veya cep telefonuna ve bir internet bağlantısına sahip olsun. Eğer bunlar varsa benim ve benim gibi sizleri bilgilendirmeye çalışanların söylediklerini test edebilmeniz artık son derece kolay. Hatta bugün bunu sizlerle birlikte şimdi ben yapacağım ve bunu yapmak için ChatGPT'yi kullanacağım. ChatGPT bildiğiniz gibi bir AI yani yapay zeka asistanı. ChatGPT yerine başka yapay zeka asistanlarını da kullanabilirsiniz ama bilin ki aynı sonuçları alırsınız. İddia 1. Bir arkadaşımız demiş ki bir kazinoda geçmiş sonuçların bilgilerini zaman içerisinde kazanılan tüm jackpotların tarihlerini de kapsayan bir listesini kullanarak o kazinodaki belli slot makinelerinin bir daha ne zaman jackpot vereceğini tahmin edebiliyor. Sevgili dostlar, bu iddiayı haydi ChatGPT'ye soralım. Gelen cevap şöyle. Ben gelen cevabı videoya yapıştırıyorum. Siz de kendiniz görebileceksiniz ama önemli kısımlarını okuyalım. Diyor ki ChatGPT, bu iddiayı teknik ve matematiksel açıdan değerlendirelim. Önce demiş ki slot makinelerinin çalışma mantığı RNG, Random Number Generator yani rastgele sayı üretici. Modern slot makineleri tamamen rastgele sayılar üreten yazılımlarla çalışır. Her spin bağımsızdır ve önceki sonuçlarla matematiksel olarak hiçbir bağlantısı yoktur. Devam ediyoruz. Geçmiş sonuçlar ne işe yarar? Geçmiş jackpotların tarih ve saatleri sadece o ana kadar olmuş olayları gösterir. Bu verilerden gelecekteki jackpot'u öngörmek istatistiksel olarak imkansızdır. Çünkü RNG yani rastgele sayı üretici geçmişe bakmaz. İnsanların yanılgısına da değinmiş ve demiş ki Gambler's Fallacy, kumarbaz yanılgısı. Uzun süredir jackpot çıkmadı, şimdi kesin çıkar düşüncesi matematiksel olarak yanlıştır. Sonuç olarak diyor ki, izleyicinizin iddiası matematiksel ve teknik açıdan doğru değil. Geçmiş jackpot verileri, gelecekteki jackpotların zamanlamasını tahmin etmek için hiçbir güvenilir temel oluşturmaz. Bu daha çok bir algı veya şans hissidir. Gerçek bir avantaj sağlamaz. Evet sevgili dostlar, bir önceki jackpot'ın ne zaman geldiği bilgisi size hiçbir avantaj sağlamaz. Nedenine gelince, slot makinelerinde kazanıp kazanmadığınız rastgele sayı üreticilerinin verdiği sayı dizileriyle belirlenir ve bu RNG'ler her basışınızda tamamen rastgele sonuç verir, eski basışlarınızın sonuçlarını bilmez, ilgilenmez ve zaten de bir hafızası da olmadığı için bakamaz bile. Bazılarınız bu rastgele lafımı da yanlış anlıyor. Rastgele olan Milli Piyango'daki gibi kimin kazanacağı. Yoksa slot makinesinin kazinoya para kazandırması rastgele değildir, o kesindir. Zaten size de anlatmıştım. Bu rastgele sayı üreticileri daha hiç kimse o slotun başında oturmuyorken bile kendi kendilerine devamlı olarak saniyede on binlerce rastgele sayı üretirler ve sadece birisi o düğmeye bastığı anda dururlar ve sonucu slotun programına iletirler. Ha bir saat evvel, ha 2 yıl evvel o makinede bir jackpot sonucu çıkmış olsa da bir sonraki basışınızda jackpot ihtimali yine hep aynıdır ve değişmez. Anlaştık mı? Anlaşmadık tabii biliyorum. Diyorsunuz ki bir slot uzun süre vermemişse verme zamanı gelmiştir.
Evet, bunu devamlı duyuyorum ama işte buna da kumarbaz yanılgısı diyoruz. Bununla ilgili video da yapmıştım. Videolarımın arasında bulabilirsiniz. Hatta şimdi slot makineleri uzun format videolarımın oynatma listesi bağlantısında yukarıya burada ekliyorum. Bakın, bunu bir madeni parayla yazı tura atmak gibi düşünebilirsiniz. Yani üst üste 7 defa yazı gelmişse, bir sonraki atışınızda yazı veya tura gelme ihtimali hala aynıdır. %50-%50. Sevgili dostlar, rastgelelik içerisinde bunlar doğaldır. Bazen üst üste verir, bazen çok uzun süre vermez. Zaten böyle olmasa acaba bu makineler kurgulu mu diye düşünebiliriz, değil mi? Bir sonraki iddiaya geçelim. İddia 2. Bir arkadaşımız şöyle yazmış. Bizler slot makinelerinde oynarken yapay zeka veya yukarıda bizleri izleyen kazino çalışanları yukarıdan bizim kazançlarımızı takip edip eğer kazanmışsak slot makinelerine bizim devamlı olarak kaybetmemizi sağlayacak sonuçlar verdiriyorlar. İşte en sık duyduğum şeylerden birisi de bu. Benim cevabıma inanmıyorsunuz ya, soralım bakalım ChatGPT'ye. Bakın ne diyor. Bu çok sık duyulan bir şehir efsanesi aslında ve gülümsüyor. ChatGPT'yi de güldürdünüz ya. Gelin teknik, yasal ve matematiksel açıdan açıklayayım. Bakın, üstten izleniyoruz iddiası altında neler demiş. Kazinoda çalışan biri oturup tek tek senin kazancını izleyip makineye müdahale ederek kaybettirme tuşuna basamaz. Çünkü slot makineleri merkezi denetim sistemi ve lisans kurumları tarafından kontrol edilir. Sevgili dostlar, zaten böyle bir tuş yok ya. Bu makinelerin yazılımı mühürlüdür. Kazino personeli anlık olarak spin sonuçlarını değiştiremez. Ancak uzun vadeli RTP, Return to Player oranları zaten kazino lehinedir. Yani kaybetme olasılığı doğal olarak kazanma olasılığından fazladır. Devam etmiş, yapay zeka bizi takip ediyor iddiasına gelmiş. Diyor ki, bazı çevrim içi kazinolar oyuncu davranışlarını analiz etmek için yapay zeka kullanırlar. Ne zaman oynuyorsun? Hangi oyunu tercih ediyorsun? Ne kadar risk alıyorsun gibi. Ama bu analiz sonucu değiştirmek için değil, sana daha çok oyun önerisi veya promosyon sunmak içindir. Oyun sonuçlarına doğrudan müdahale eden bir yapay zeka mekanizması yoktur. Lisanslı oyun sağlayıcılar için bu yasal olarak imkansızdır. Evet, bu belki de en sık duyduğum iddia. Önce şunu söylemeliyim. Arkadaşım, sen eğer buna inanıyorsan slot oynama, değil mi? Yukarıdan müdahale ediliyor diyorsun. Ya da yapay zeka beni takip edip kaybettiriyor diyorsun. Böyle düşünüyorsan yapay zeka yenemeyeceğine göre slot oynamayacaksın. Bu kadar basit değil mi? Bakın, ChatGPT bile bu çok sık duyulan bir şehir efsanesi aslında diyor gülümseyerek. Kazinoların slot makinelerinde neyi kontrol edebildiklerini ve neleri kontrol edemediklerini tekrar hatırlayalım. Bir kazino slot makinesini satın alır ve kazinosuna getirip koyar ve fişe takabilir. Bir de o slot makinenin içerisindeki menüden kendilerine sunduğu RTP, yani oyuncuya geri vermelerinden birisini seçebilir. İşte bu kadar. Bunun dışında bir kazino o slot makinesinde hiç ama hiçbir şeyi kontrol edemez. Ne kazanç verip vermeyeceğini, ne kime verip vermeyeceğini, ne de ne zaman ne kadar vereceğini kontrol edemez. Bakın, burada aslında tam bu kelimelerle ifade edilmemiş olsa da şöyle bir anlaşma var. Slot üreticisi kazinoya diyor ki, kardeş al bu makineyi kazinona koy. Bu makine sana uzun vadede örneğin %5 ile %8 arasında kazandıracak. Sen bunu fişe tak ve oyuncuya geri verme oranlarından birisini seç. Başkaca hiçbir şey yapmana gerek yok. Sırtına yaslan ve bekle. Zaten hiçbir şeye müdahale etme imkanın da yok. İnsanlar oynadıkça kazanırsın. Makinayı getirdin ve kazinona koydun. İlk basışta bir jackpot verebilir mi? Evet, verebilir. Bunun olması için o slot makinesinin belli bir miktar parayı içinde biriktirmesi gerekiyor mu? Hayır, gerekmiyor. İlk basışta da verebilir. Yani bu mümkün. Peki olası mı? Pek olası değil. Çünkü bakın, o makinede düğmeye basıldığında verebileceği yüz binlerce sonuçtan sadece bir tanesi o jackpot. Diğerleri değil. Ama unutmayın, bir slot makinesinin en olmazsa olmaz kuralı şudur. Bu makine her basışta oynayandan daha evvel verip vermediğinden bağımsız ve her zaman eşit ihtimalle sonuç vermek zorundadır. Bahsi açılmışken gelelim yapay zekaya. Yapay zeka daha çok çevrim içi kazinolarda kullanılıyor sevgili dostlar. Karasal kazinolarda değil. Ama yapay zeka oyuncu davranışlarını incelemek için kullanılıyor. Başka bir şey için değil. Oyuncuların oyun tercihlerini, risk algılarını anlamaya çalışıyor ki kazinoyu daha işlevsel bir hale getirsin. Zaten daha evvel de anlatmıştım. Slot makinelerinde rastgele sayı üretici ve makinenin bilgisayar programı
ayrı bir modüldür ve içerisinde yapay zeka yoktur ve yapay zeka kesinlikle bu modülde yasaktır. Zaten buna gerek de yoktur. Bakın Milli Piyango'da birisi büyük ikramiye kazanınca düzenleyen zarar mı ediyor? Alakası yok. Yani sonuç önemli değil sevgili dostlar. Önemli olan nedir biliyor musunuz? Oynanması. Ne kadar çok oyun, ne kadar çok oyuncu, o kadar kazino için iyi. İddia 3. Kazinolar gece kapalıyken her gece slot makinelerini sıfırlıyorlar. Böylece makineler kasaları boş olunca büyük ikramiye vermiyor. Sorduk ChatGPT'ye ve cevap şöyle geldi. Hocam bu çok yaygın ama yanlış bilinen bir efsane. Hemen açıklayayım demiş. Bu arada bana da hocam diyor. Enteresan. Tabii bunlar her şeyimizi biliyor arkadaşlar. Ben kimim, neyim, kaç yaşındayım, bütün hayatımı biliyor. Her şeyimizi biliyorlar. Öyle olunca da hocam diyor. Yani bir ara hocalık yaptık ondan mı bilmem. Ya da sizler hoca diyorsunuz ondan mı onu da bilmem. Slot makineleri gerçekten gece sıfırlanıyor mu? Cevap: hayır. Lisanslı kazinoların slot makineleri gece kapalı olsa bile kendi yazılımıyla çalışmaya devam eder. Bakın enteresan. Slot makineleri RNG, Random Number Generator yani rastgele sayı üretici denen sistemle tamamen rastgele sonuç üretir. Bu sistem kasanın dolu veya boş olmasıyla ilgilenmez. Kazino, makineleri her gece kasa boşaldı, jackpot vermesin diye sıfırlayamaz. Evet, şimdi çok yanlış bilinen bir şey var ve üzülerek söylüyorum ki üst düzey bir kazino çalışanı da bu konuda videolarında maalesef yanlış bilgi veriyor. Sevgili dostlar, slot makinesinin içerisinde zaten fiziken biriken bir para yok. Ama deki var ve yine deki geceleri sıfırlanıyor. Bu ne işe yarar ki? Hiçbir işe yaramaz. Slot makinesi sonuç verirken Allah aşkına bu makinede ne kadar para birikti diye bakıyor mu ki? Hayatta bakmıyor. Zaten böyle bir mekanizma da yok. Buna müsaade de edilmez. Neden müsaade edilmez biliyor musunuz? Eğer buna müsaade edilse o zaman slot makinesinin eşitlik ilkesi bozulur ve hiçbir denetimden geçemeyeceği için kazinolarda yerde alamaz. Zaten slot makinesi üretenler de böyle kabul edilmeyeceklerini baştan bildikleri bir işe de kalkışmazlar. Tekrar ediyorum, eşitlik ilkesi şu: bir slot makinesi her zaman, her basışta, her oyuncuya eşit şans tanımak zorundadır. Yani o makinenin ödeme tablosunda yer alan her ihtimal bütün oyunculara eşit şekilde açık ve mümkün olmalıdır. Yani siz bir slot makinesinin içinde para yok diye, örneğin kazinoya ilk koyulduğunda bile, hele içerisinde biraz para biriksin diye makinayı etkileyemezsiniz. İddia 4. Birisi de bana şunu iddialı bir şekilde yazdı. Diyor ki, ben bir slot makinesini resetleyebiliyorum. Bunu da şu şekilde gerçekleştiriyorum. Mesela oynarken birden makineden biletimi istiyorum. Biletimi aldıktan sonra oyuncu kartımı da makineden çıkartıyorum. Ve tam 1 dakika bekliyorum. Ve bu 1 dakikanın sonunda oyuncu kartımı makineye tekrar takıyorum. Ve de parayı da geri yüklüyorum. Böylece makine yeni bir oyuncu geldi sanıyor. Ve kazanç vermesi benim lehime iyileşiyor. Bu iddiaya ChatGPT'ye sormadan evvel önce ben cevap vereyim. Önce arkadaşımız bu dediklerini yapınca neler oluyor ona bir bakalım. Yani sen bunu yapınca acaba makinede neler veya ne değişti değil mi? Yani sen neyi değiştirdin? Önce RNG yani rastgele sayı üreticine bakalım. RNG çalışıyor. Sen kartını da çıkarsan, biletini de alsan, 1 dakika da beklesen, hatta yarım saat de beklesen RNG çalışmaya devam ediyor. Biliyorsunuz zaten makinayı fişe taktığınızda RNG çalışmaya başlıyor. Ve ne zaman duruyor? Sadece sen bahsini yapıp düğmeye bastığında çok kısa bir süre duruyor. Duruyor ki o durduğu esnadaki sayı dizisini slot programına versin. Yani slot makinesinin oyun mantığında hiçbir şey değişmiyor. Sen kendi açından evet yeni bir seansa başladın ama makine bunu ne biliyor ne de bununla ilgileniyor. Makine neyi bekliyor biliyor musun? Makine sadece birisinin o düğmeye basmasını bekliyor. Makine senin kim olduğunu bilmiyor. RNG senin oyuncu kartından habersiz. Oyuncu kartı onu ilgilendirmiyor. Onun tek ilgilendiği şey birisinin o düğmeye basması. Peki neden bazı oyuncular buna inanıyor? Bana yazan siz sevgili dostlarımın arasında yeminle mümkünse bir daha oyuncu kartımda oynamayacağım diyenler de var. Kartımdan beni tanıyıp makinenin verme oranlarını değiştiriyorlar diyorlar. Bu arkadaşımızın tezine dönelim. Sevgili dostlar buna doğrulama yanlılığı deniyor. Confirmation bias. Mesela bunu bir defa denemiş ve eğer sonrasında kazanmışsa ben burada ne söylersem söyleyeyim bana asla inanmaz. Çünkü sen bir şey yaptın ve kazandın. Beynin olaydaki bağlantıyı yapıyor ve sana şöyle düşündürüyor. Kazandım çünkü oyuncu kartımı ve para makineden çıkarttım
ve 1 dakika bekleyip tekrar kartımı ve paramı makineye yükledim ve bu sayede slot makinesini kandırdım. İşin kötüsü bunu YouTube videolarında yapan ve arkasından hemen kazananları görüyorum. Arkadaşlar bunlara lütfen inanmayın. Ama bence bu hareketin bir faydası da yok değil. Bütün bu kartı çıkart, parayı çıkart, 1 dakika bekle ritüeli sizi yavaşlatıyor. Ve de bu gayet iyi bir şey. Yavaşladıkça az oynuyorsunuz. Bakalım ChatGPT ne demiş? Hocam bu iddia kulağa çok kurnazca bir hile gibi geliyor ama aslında teknik olarak doğru değil. Adım adım açıklayayım demiş. Bunlar da insan gibi oldu ha. Slot makineleri nasıl çalışıyor? Bunu duymaktan bıkacaksınız sevgili dostlar ama gerçek bu. Slot makinelerin sonuçlarını belirleyen şey RNG, Random Number Generator yani rastgele sayı üretici yazılımıdır. Sürekli çalışır ve her spin bağımsızdır. Yani önceki oyunun, oyuncu kartının, bekleme süresinin veya parayı çekip yeniden yatırmanın kazanç ihtimaline etkisi yoktur. Devam etmiş. Oyuncu kartı ve bilet ne işe yarar? Yani bu oyuncu kartı ve bileti çıkartırsanız ne olur? Oyuncu kartı sadece sadakat puanları için kullanılır. Kazino bu kart üzerinde ne kadar oynandığını, hangi makineyi tercih ettiğini takip eder, sonucu etkilemez. Bilet cash out ticket sadece paranı makineden almanı sağlar, oyunu sıfırlamaz. Jackpot ya da kazanma ihtimalini değiştirmez. Gelelim makine yeni oyuncu geldi sanıyor iddiasına. Bu tamamen bir yanılgıdır. Slot makineleri kimin oynadığını RNG'ye göre değil, sadece müşteri takibi için kayıt altına alır. Makine bu yeni oyuncu biraz kazandırayım diye çalışmaz. Böyle bir mekanizması yoktur. 1 dakika beklemek veya kartı çıkarıp takmak sadece seans bilgilerini sıfırlar, kazanma şansını arttırmaz. Bakın bir şeyi sıfırlıyormuş, seans bilgilerini. Neden böyle bir his oluşuyor? Oyuncu bunu yaptığında birkaç kez küçük kazanç almış olabilir. Beyin bunu benim taktiğim işe yarıyor diye bağdaştırır. Ama aslında tamamen şansın doğal dağılımıdır. Matematiksel olarak hiçbir avantaj sağlamaz. Sonuç bu anlatılan resetleme taktiği gerçek değil, sadece bir oyuncu yanılgısıdır. İddia 5. Bir izleyicim kazinolar slot makinelerinin oyuncuya geri verme oranlarını sık sık hatta saatte bir değiştiriyorlar, hafta sonları düşürüyorlar, hafta içi yükseltiyorlar diye düşüncesini paylaşmış. Gelin bunu ChatGPT'ye soralım. Bakalım ne demiş. Gene hocam diyor. Hocam bu da çok sık duyulan bir iddia ama teknik ve yasal tarafıyla baktığımızda gerçekçi değil. Yazmış bir şeyler siz arzu ederseniz okursunuz çünkü ben bunları videomun içinde sizlerle paylaşıyorum. Özetleyeyim. Diyor ki oyuncuya geri dönüş oranı slot makinesinin yazılımına bir çip veya firmware ile gömülüdür. Lisanslı bir slot makinesinde RTP önceden belirlenmiş bir yüzdedir. Örneğin %94 veya %96 ve bu yazılım mühürlüdür. Kazino çalışanı bunu istediği an değiştirip oynatamaz. Tabii sevgili dostlar, ChatGPT bunu denetimlerin olduğu medeni ülkeler için söylüyor. Yani o ülkelerde bu geçerli. Bizde yazılım mühürlü değildir. Bir sürü ülkede bence yazılım falan mühürlü değildir. Kazino çalışanı istediği an onu açar, değiştirmeye çalışır. Ama bunu değiştirmek kolay bir şey de değildir sevgili dostlar. Yani programı değiştiremezsiniz. Sizin yapabileceğiniz açtığınız zaman %94-96 falan bunları değiştirmek. Saatlik değişim ona da dinamik RTP ile çalışmaz diyor makineler. Yani saatlik veya günlük olarak kendi kendine RTP değişmez. Her spin bağımsızdır. Hafta sonu düşürüyorlar, hafta içi yükseltiyorlar düşüncesi oyuncuların kalabalık saatlerde daha çok kaybetmesi hissinden doğar. Aslında daha çok oynandığı için doğal olarak daha çok kayıp görülür. Online kazinolar biraz farklı diyor. Online slotlarda sağlayıcı şirket operatöre birkaç farklı RTP versiyonu sürebilir. Örneğin aynı oyun için %92, 94, 96 RTP olabilir. Ama bu versiyonlar da önceden seçilir. Saatlik veya günlük olarak oyuncuya fark ettirmeden değiştirilmez. Lisanslı online kazinolar bu ayarı sürekli oynanırsa lisanslarını kaybederler. Dediğim gibi gene o medeni ülkeler için geçerli bu. Evet sevgili dostlar bu yapılabilir. Yani kazinolar oyuncuya geri verme oranlarını sık sık değiştirebilirler. ChatGPT'nin cevabı dediğim gibi tabii ki her şeyin legal yapıldığı ülkelere göre. Halbuki dünyada bu tür denetimlerin çok daha az olduğu ülkeler var ve teoride bu ülkelerdeki kazinolar buna uymayabilirler. Ama bakın bu online kazinolarda daha kolay uygulanabilir ama karasal kazinolarda bunu sık sık yapmak acayip zor, zahmetli, vakit alıcı ve personel isteyen bir değişikliktir. Ayrıca bakın şimdi söyleyeceğim de önemli. Sen bir slot makinesinin oyuncuya geri verme yüzdesini değiştirerek kısa bir dönemde
kazinoya kazanç sağlamasını beceremeyebilirsin. Çünkü RTP milyonlarca basış sonucunda gerçekleşir. Yani bu hafta sonu verme yüzdelerini düşüreyim diyerek daha kazançlı bir hafta sonu sonucu elde edemeyebilirsin. Bu arada ben karasal kazino yöneticileriyle sohbetlerimde bu soruyu defalarca sordum. Ve ne cevap aldım biliyor musunuz? Hocam dediler, makine ilk geldiğinde bir seçim yaparsak yapıyoruz ve bir daha da oyuncuya geri verme yüzdelerini katiyen değiştirmiyoruz. Yani buna fazla takılmayalım sevgili dostlar. Toparlarsak sizin şu an bence çok önemli bir şeyi düşünmenizi istiyorum. Hatta bu videoyu yapma sebebim bu. Herhangi birisi ben doğruları söylüyorum, bilmem kimin söylediklerine inanmayın, yalan söylüyor dediğinde, ki bu bilmem kim grubunun içinde ben de olabilirim, hemen o kişiye inanmalı mısınız? Tamam, beni uzun süredir izliyor, tanıyor ve güveniyorsunuz. En azından da ODTÜ'lü bir yüksek mühendis olduğumu biliyorsunuz. Fakat bütün bunlara rağmen ben size bugün ChatGPT diye bir şey gösterdim değil mi? Ve güzel olan da internet bağlantısı ve cep telefonu olan herkes hiçbir ücret ödemeden ChatGPT'ye girebilir ve istediği her konuda istediği her soruyu sorabilir. Birisinden aklınıza yatmayan bir şey mi duydunuz? Yok birisi başkasının söylediklerini yalanladı ve palavra mı dedi? Ve siz de bunun doğrusunu bilemiyorsanız sorun arkadaşlar. ChatGPT ve benzeri yapay zeka platformlarına sorun. Bazen diyorsunuz ki dayı sen bunları anlatıyorsun ama bilmem kim senin söylediklerin için yalan, o moruk hiçbir şey bilmiyor diyerek senin tam tersini söylüyor. Hanginiz doğruyu söylüyor bilemiyoruz. Sevgili dostlar, ben başkasının söylediklerine yalan diyemem ki. Dersen benim de o kişiden bir farkım kalmaz. İşte bu durumda kendi araştırmanızı kendiniz yapacaksınız sevgili dostlar. Dediğim gibi açın ChatGPT'yi, Türkçe sorun ve Türkçe cevabını alın ve doğrusunu böylece öğrenmiş olun. Ve bunu yapın. Neden yapın biliyor musunuz? Yapın çünkü siz paranızı riske ediyorsunuz. Yanlış bilgi size zarar ettirir. Bitirirken 3 defa tekrar ediyorum. Kendi araştırmanızı yapın, kendi araştırmanızı yapın, kendi araştırmanızı yapın. Evet sevgili dostlar, bu videomun da sonuna geldik. Bu kanalda kazino oyunlarının matematiklerini inceleyerek siz oyunculara en doğru oyun taktiklerini bilimsel olarak vermeye çalışıyorum ki şansınızı arttırabilirsiniz. Bu videonun sonunda slot makineleri videolarımın oynatma listesinin linkini de ekliyorum. Özellikle de son olarak eklediğim 2 videoluk slotlarda kazanmanın 10 adımı videolarını izlemenizde büyük fayda olduğunu düşünüyorum. Bu ikili video serimin ilk videosunun bağlantı linkini de bu videonun sonunda bulabilirsiniz. Videolarımı izlediğiniz takdirde kazino oyunları ile ilgili şehir efsaneleri, safsataları değil, doğruları öğreneceğinizden gayet emin olabilirsiniz. Bu arada sorularınızın olması halinde çekinmeden bana iletin arkadaşlar. Elimden geldiği kadar sorularınızı cevaplandırmaya çalışacağım. İzlediğiniz ve beğendim düğmesine bastığınız ve de abone olduğunuz için çok çok teşekkürler efendim. Saygılarımla cebinizin mühendisi.